I'm sure it's going to demand millions. It's just that we don't want to thumbsuck at this point in time. We want to offer the condolences to those 5 families that have lost their lives, because for us, it is where it is also critical that when there is life that is lost, you know a certain family is going to be affected. Ayaqhuba amaphulo okucoca kwindawo ezikunxweme eThekwini kwiphondo laKwaZulu-Natal emva kwemvula nesube imiphefumlo yabantu abahlanu. The finalization of the list of candidates contesting seats in the elections means that the Commission can now go ahead with the printing of ballot papers for the election. Komishoni yonyulo ezimeleyo ithi kulungela ukushiqilela amaqwebu okuvota nanjengoko liqoshelisa uluhlu lwabaqatswa. Sinamkele kwindaba zethu ngokuhlwanje andaba indodwa ndaba nophumza sikhumba noyitoliki yolimi lwezandla Botani Mzontsondo. Uhulumende wephondo laKwaZulu-Natal uqikelela ukuba uza kubiza izigidi ngezigidi zerandi umonakalo odalwe zizikhukhula ezihlasele indawo yaseMargate kumazantsi eliphondo. Namhlanje abahlali babhinqe omfutshane bagutyula ubugoxo obudalwe zezizikhukhula ukanti bahlanu abantu abaphulukene nobomi kulandela izimvula zimandla zihlasele le dolophu iselunxwemeni. Bahlala abantu abaphangalele ngesikhathi liyidliva ngesonto ebusuku. Umonakalo odaleke kwinqalasizinda ubalelwa izigidigidini zamarandi. I'm sure it's going to demand millions. It's just that we don't want to thumbsuck at this point in time. We want to offer the condolences to those 5 families that have lost their lives, because for us, it is where it is also critical that when there is life that is lost, you know a certain family is going to be affected. But in terms of business, it's true that after a thorough assessment by Friday, we'll give you the exact value of how much, but you could just indicate that it's going to go to the density of millions already, but government has already started. Uku district is assisting those families. Renkonyen has already started this family. The disaster concept at the level of Kokta, I'm sure we must also elevate, because there was an early warning from Kokta which was issued in this area, which is why the damage was kept at some point in time, because we must also highlight some of those things, fundamentally so, because as from 2019 onwards, you know the global trends, we know the global warming that we've been destroyed, and in terms of how we do the planning, we must follow the precept of government. When government give us the early detachment, the early warning, our people must follow the course. Osomabhizinisi bendawo bebematasa ke bezama ukuhlenga lokho okusindile kanti ke bebezithintithela ukusukuma bazithathe futhi baqhubeke nokuhweba. In terms of sales, we're probably about, I don't know, around about 15 to 20,000 rands worth of sales down, obviously from missing that day. Clearly, I think for the next few months while we wait for the area to be improved, we're probably going to suffer a loss of between 55 and 60% of our normal turnovers. Margate is the Eiffel Tower of the South Coast and tourism. It attracts and has made many memories for many families over the years, and it's just another stumbling block on the conveyor belt of life, guys. We're going to do it. We've done it before. Njengoba sisamile ke isexwayiso sesigaba sesihlanu sesimo sezulu elibucayi izakhamuzi zihlalele ethembeni lokuthi lizophenya kuqhamuka inhlamvu yelanga futhi. Ezindabeni zethu ku-Channel 163 ulethelwa iNewsroom Africa nginguNtando Mnyandu eMargate eningizimu yeKwaZulu-Natal. Sebeleze mfundo eGauteng liqhuba uphando ngesiganeko esisube imiphefumulo yabafundi ababini abaphakathi kweminyaka eli-13 ne-16 besikolo iDavidton Skills School eBenoni. Kudizwe ukuba abafundi bebephumene esikolo kuya kwinto echazwe njengenkampu yoluleko eququzelelwe ngumbutho ongajonganga nzuzo kurhulumente iRising Stars Generation. Isithethi sesebeleze mfundo eGauteng umnumzana Steve Mabona uthi zininzi izinto abazivumbulileyo ngesiganeko sokoyela kusweleka abafundi ababini izolo eHenops River eCenturion yaye ziza kunatyiswa banzi ngumphathiso wezemfundo ephondweni umnumzana Matome Chilwane ngomso. Safe to say that so many things that happened, and from where we are sitting, we just need them to give an MEC an opportunity to also be at the school, you know, gather more information, and we will have to make a pronouncement tomorrow. Ukwathe bafumanise ukuba abahlanguli okanye i-lifeguards bezingekho kule ndawo yaye oko kushiya imibuzo kubo njengesebe. It's quite concerning, you know, from seeing what I see
now here. It's quite concerning because we were very clear when we changed our regulations. We said anything which has to do with water, we need to tick all the boxes. Lifeguards must be on site. Ngelixa umbutho kazwelonke umele amabhungo lawulo lwezikolo zoMzantsi Afrika usithi izikolo kuza kufuneka zize neqhinga lokuthintela iziganeko ezilolu hlobo. Life has risks and school has risks and all excursions has risks, but we should do better. A governing body should measure the risk. The governing body should have a policy and budget for these excursions, and then management should execute that. But we should really go and have a look at what the risk areas are. Umphathiswa wezemfundo eGauteng uza kuhambela iintsapho zamaxhoba ngomso ze anike nomhlahlandlela ngale nyewe. Sele kuqenqeleke iminyaka emihlanu abahlali belali eMbaxa iBhojeni kuGatyana eMpuma Koloni bengcutheka ngenxa yokuhlaselwa into abathi ngononto ayibonwa nanjengoko kungazange kubekho umuntu ubanjwayo. Zilali ezili-11 eziphantsi kweBhojeni ezichaphazeleke kakhulu yaye bangapha kwama-50 abantu esele bedutyulwe basweleka uzawuthi kangoku. Basixhenxe badutyulwe ngempelaveki yePasika kulo nyaka nje. Intatheli yelijelo Ntsiki-Noyiya yasichubela. Bonke abahlali belala ezichaphazelekayo eBhojeni neziphaluka balala ngorhatya lwemivundla kuba besoyika ukuhlaselwa. Abane babulawelwe edolophini kuGatyana kwiveki ephelileyo. Inxalenye yabo izawungcwatywa ngomgqibelo esijonge kuye. Ubawo uEric Slay ngomnye wamaxhoba oluhlaselo. NgoJanuwari walo nyaka kwathi dyulukudu amatyenyana ngongcwalazi avulela ngerhuluwa kwinkosikazi yakhe ebinama-65 iminyaka ubudala nomzukulwana owachaphazeleka ngenxa yokukhala. Badubula bathi phantsi zonke malale balala abantwana bonke wathi abanye mabalale bangena phansi kwakhe kwaziwa kuye kwadutyulwa mina ndihlele esitulweni ngapha ngezantsi. Kwenzeka loo nto badubula ke nomnye ke esukumayo uVisithonga kwadutyulwa kabethwe efestilini wasinda naye kayidutyulwa yena. Omnye wathi umama uyaphela kodwa nisahleli kabasezantsi kweziko bephuma bewajika wamdubula bashwapha. Kanti inkondekazi nama-77 iminyaka budala yadutyulelwa unyana wayo okuphela kwakhe amzeleyo ngoFebruwari walo nyaka yindoda athi yanqonqoza ngompu kwasemnyango. Lo muntu ke ngoku wenjenje apha ezantsi ecangweni lavuleka icango wathubeleza apha phantsi kwecango. Wathi ubethubelezile wafaka umpu wawuqhoqhoqho. Ndathi awu kwenzeke intoni? Satsho sobabini phofu nomcebisi kwenzeke ntoni? Siyiwile ke. Ekuqaleni koluhlaselo abahlali barhanela umlo woonoteksi kodwa xa kuhlaselwa omncinci nomdala baqala ukuxhalaba. Amapolisa ephondweni azingqinile ezi ziganeko atsho isithi ayaphanda. Ithemba likamakhulu uTshawe nobawo uSlay nezinye iintsapho ezichaphazelekileyo kwezi lali zili-11 eBhojeni lilele kwingalo yomthetho kweli phondo. Okwangoku abahlali bezilali balala beguqile belindele unongekehli okoko lwaqalayo oluhlaselo ngo-2019. Kwiindaba zethu kuChannel 163 ngokuphathelwa Newsroom Africa, ndinguNtsiki-Noyiya eBhojeni kuGatyana. Komishoni yonyulo ithi kulungile ukushicelela amaqwebu ovoto okukuzemva kokuqukumbela uluhlu lwabagqatswa. IEC ithi ngamaqela ezopolitiko angama-70 kuquka nemibutho engama-31 athabatha inxaxheba okokuqala ngqa kolonyulo. Ukanti le komishoni inqinile kuba ngokwenene ubuso bowayesakuba ngumongameli weli uMnumzana Jacob Zuma buza kuba kumqulu wovoto emele iqela le-MK Party. Inhloko yekomishoni yonyulo ezimeleyo uMnumzana Sai Mamabulo uthi ukuqukunjelwa koluhlu labagqatswa abangenele ulonyulo lwalonyaka
lunika umkhombandlela wokuba kushicilelwe amaxwebhu okuvota. The finalization of the list of candidates contesting seats in the elections means that the Commission can now go ahead with the printing of ballot papers for the election. Usekela Ngqonyela kwi-IEC umnumzana Masiko Shiburi uthi ubuso obuzovela kuxwebhu lovoto kumbutho umkhonto wesizwe bubuso bowayesakuba ngumongameli weli umnumzana Jacob Zuma hayi obukamnumzana Jabulani Khumalo. We can confirm that the face of the party on the ballot paper in respect of MK Party will be that of Mr. Jacob Zuma, because the party has given us a notice that it has changed its leadership structure. Mr. Khumalo is no longer the party leader. Mr. Zuma is the party leader. Ukanti IEC ithi ukuvela kobuso bukamnumzana Zuma akuzuchaphazela nakancinci isibhedo sayo kwinkundla yomgaqo-siseko ngokuphathelene nokuthabatha kukamnumzana Zuma inxaxheba kolunyulo luzayo. Ngamadoda ay-8,650 avela kuluhlu labagqatswa abasetyhini bayi-6,234 kolu luhlu. Those between ages 18 and 19 are 1,493. Notably, there are 15 candidates who are 18 years and who are first-time voters. And of these 15, 9 are female and 6 male. Sele kuziveke ezimbalwa phambi kokuba abebibeli baye kuvota kunyulo lukazwelonke lelamaphondo. Mihlanu imibutho ezopolitiko eKapa ethembise ngokuxhasa inkokheli yombutho we-Patriotic Alliance uGayton McKenzie kulonyulo luzayo luka-2024. uMcKenzie uthe wamemelela kwimibutho esakhulayo kwiphondo laseNtshona Koloni ukuba lixhasa umbutho wakhe. Inkokheli yombutho i-Oldson Community Initiative uColin Sylvester uthi nangona phondo lokwindawo yesihlanu kwinkcitho yezimali kufanelekile kubekho utshintsho. As the community of Oudtshoorn, we support the Patriotic Alliance and we support Gayton McKenzie as the President of South Africa for this year, for this new term coming in. We need the change. We are 30 years behind change. Kusenjalo umbutho iKharu Democratic Force uthi bamxhasa ngokupheleleyo lokwaMcKenzie ngokuba ubonisa impawu zenkokheli enyanisekileyo. We can only bow to God. Oskani, we can't bow to those people anymore. So Democratic Alliance, your time is up. We will have a new government in legislature come 2029, come 29 McKenzie. uMcKenzie uthi bengulombutho banecebo lokundulula abemi bangaphandle abazalisela phondo ngokungekho mthethweni. On the 30th of May, we will start to mass deport them already. They are going home. We are taking back. uMcKenzie uthi nangona le mibutho ingalenzanga ixesha ukuba ithathe inxaxheba kulonyulo lalonyaka bengumbutho we-Patriotic Alliance baza kuyibuyekeza le mibutho ngokuthi bafezekise imfuno zoluntu lwayo. Sizikole ezingama-48 ezivaliweyo eHazyview nakwindawo ezingqongelo mmandla eMpumalanga imenxe inkqubo yokufunda nokufundisa kwezi zikolo njengoko ootitshala bezimanye noqhankqalazo bekhalazela izinga eliphezulu lolwaphulo-mthetho. Labo tishela labaphuma etikolweni letihlukene endaweni yaseHazyview nemaphethelo bathi sekwenele. Bathi angeke balubhathe emsebentini kungakaqiniswa tekuphepha etikolweni. Lokhu kulandela ukuthi kuhlaselwe bothishela nebafundzi esikolweni semabanga laphakeme iJerusalem lapho tigilamkhuba tamuka bothishela tincingo kanye nemoto. We are here to make a shout as South African citizens to say the department must come here to address us about our safety and how best they can put measures to guarantee our safety. And we wish to go back to classes because the curriculum is set to go, but we can't as well go to work while we don't feel safe. That is why today we gathered here to call the department at least to listen to our grievances. Batali nabo bakhathatekile kakhulu ngalesimo. Bafuna emaphoyisa ukuthi aqinise sandla.
2 years ago, 2 schools were also affected by those attacks, but there's nothing that has been done. So we have decided just to come and demonstrate. The demonstration is just to show to the Department of Education to say that we are sick and tired of what is happening in our area. Umphathiswa welitiko letemfundvo eMpumalanga Bonakele Majuba uthi unelithemba ukuthi sisombululo sitawutholakala masinyane kude bafundzi nabothishela bakhone kubuyela esikolweni. All of us, we condemn in the strongest possible terms the issue of this crime which is happening. All of us together with unions, we are not supporting this kind of incidents. All that is necessary is for us to join our strengths and heads and deal and solve this problem. Majuba kulindeleke ukuthi avakashele letinye taletikolwa letitsikametekile kusasa lapho atawumukela khona luhla lwetikhalo kubothishela lababhikishako. Etindzabeni tethu ku Channel 163 lotiletselwa iNewsroom Africa, ngingumweli Masilela eMbombela eMpumalanga. Inzululwazi zithi zivavanya irobot eluhlobo lwequadrupedal lebizwa ngokuba nguSpirit kumhlaba weOregon Mount Hood ngelinge lokuvavanya iSpirit ukuze akwazi ukumelana neemeko ezigqithisileyo zasenyangeni nakumazi. Le robot Spirit iyafundiswa ukuba ikwazi ukumelana neemeko zasenyangeni nakumazi. Ukanti ukuba uSpirit uyaphumelela ukuhamba enyangeni nakumazi, okukuthetha ukuba abantu bangakwazi nabo ukuhamba. Imeko zasenyangeni nakumazi nzima kungoko kulungiselelwa uSpirit ukuba aluve ngokwakhe udondolo. Moving forward to missions that are going to occur on our moon, we're going to have humans and robots really for the first time on planetary missions working side by side. Eliphulo libizwa ilasi likhokhelwa iUniversity yase Southern California ngenkxaso-mali evela kwiNASA. Eliqela likwaqulathe ingcali ezivela kwiUniversity yase Texas, iGeorgia Institute of Technology, nakwiUniversity yase Oregon State, iTemple University kunye neUniversity yase Pennsylvania. Eliqela lenzululwazi linikwe iminyaka emibini kuphela ukuze lenze eliphulo libe impumelelo, kwaye linikwe imali engangezigidi ezibini zedollars zaseMelika ukuze livelise abanye oSpirit nabaza kusebenzisana enyangeni. Masiphosa amehlo kwimozulu siphathelwa ngithabile Makhaphela. Nkosi kakhulu ke Madikela apho kudesika yendaba ndikubulisa nawe mbukeli wami apha ekhaya ndikwamkele bethunakalo ke qoyeni lami elikhulu lemozulu mna ke ndikuthabile Makhaphela uMamthembu namhlanje mzontsundu nangomso nansi imozulu. Sivuleke bokuqala kuthiwa ukubanzi kaloku ukutshisa kwelanga eMzantsi Afrika ukubhudla kwemimoya nazo kaloku imvula ezinikwa kakhulu sivile boke lapha ezindabeni uba kaloku kwelaphondo lonke laKwaZulu Natal kusukela namhlanje nayo yonke nje leveki phaa kuyabanda kuyaduduma kuyanetha wonke nje lamandla phaa koLady Smith futhi ekuseni phaa bevuka kaloku hayi futhi lamafu ka-19 degrees futhi belivala futhi lwasuku lwabo futhi mbukele ekhaya ngamashumi nje ekhatshwa kaloku sisicheke khweka mandi nje yonke imini ngaphandle koko amaqondo wakho aphantsi naphezulu sivule phaa kaloku ephondweni empuma koloni nabo eziphakamele phaa koBurgersdorp ekuseni futhi bevuka ngalo elashumi nalo lithabe kancinci ukubanda kodwa ke beyisonge imini yabo ku-21. Nanso bathini imozulu kaloku apha embindini eMzantsi Afrika elo phondo ke kuseFreystata indawo ezikumazantsi phantsi ngapha kaloku eBloemfontein futhi zezomvula zika-11 degrees belusoka futhi usuku kuyabanda phaa kurhatya ka-20 degrees. Benje phaa ephondweni kusentshona koloni njengaphaa ngasenqwemeni koFred and Dal ngo-12 obandayo phaa ekuseni baluvala usuku futhi mbukeli qaba njengamafu ka-31 degrees. Bethule kapha ekhaya iza kwenje kaloku imozulu phaa ephondweni lethu ngomso eNorthern Cape njengaphaa kaloku futhi kudlulunqobe phaa ezandawo eAlexandra Bay umzekelo phaa ekuseni futhi bayavuka ngo-11 degrees baluvale belusonga usuku futhi ngo-20 degrees kuphela. Ndatsola ke imozulu phaa futhi kuseNorthwest njengaphaa koFreiburg kwasekuseni futhi zimvula nendudumbo zika-11 degrees baluqoshelisa usuku lwabo futhi mbukele uphole kamandi nje phaa ebusuku ngo-20 degrees. Benje kaloku phayo apho sikhoyo eGauteng province njengaphaa kumantla eliphondo eTshwane ePretoria ngo-13 degrees kusanetha mbukele phaa ngomso futhi yonke laa mini ngamashumi nje ekhatshwa sesasithathu. Zebenje kaloku kumantla apha eMzantsi Afrika elo phondo lona liphaa kaloku eLimpopo indawo ezifana phaa koBilabile ekuseni ngo-13 kuyabanda futhi phaya zibikiwe iintshukumo phaa zemvula neendudumo ngamashumi nje azakhathwe sisihlanu.
kanti xa sisehla ngephondo phaa futhi kusempumalanga njengaphaa kwimpuma yala mmandla embombela phaa khona kabanzi futhi phaa ekuseni futhi ngeshumi nje likhathwa sesasithandathu waluvala kamandi usuku nje ngamafutha angephi ka-22 degrees masive le bintu imozosisonge phaa kokugqibela kwazulu natal sethu kuyantetha kakhulu phaya kumantle ephongola futhi bevuka ngeshumi nje likhathwa sisibhozo balusonga usuku kwakhona bukele phaa ngomso ngabashumi abili ngabelesihlanu enewcastle ekuseni ngu-12 itsho ke imeko apha kwam mna ndithanda kangaka qesheli myawule kamnandi mawethu